sekarang kita mencoba mengemas bahan. Jadi, pertama kita naikkan tombol coding untuk menggerakkan volumetric. Dan selanjutnya kita mulai start. Kita coba timbang dulu apakah volumenya sudah sesuai atau belum. Kurang. Lanjut gue. Selanjutnya bila itu timbangannya kurang, kita bisa menaikkan atau menurunkan takarannya dengan cara memutar bagian tuas ini searah jarum jam maupun berlawanan jarum jam. Searah jarum jam itu mengurangi takaran, sedangkan untuk menambah takaran kita putar berlawanan dengan jarum jam. Ini maka volume akan semakin besar, dan sebaliknya jika diputar searah jarum jam maka volumenya akan semakin kecil. Otomatis kalau sudah takarannya sudah bagus. Otomatis ini bekerja. Salam. Salam.